Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Siang-hnyangx yie zorqv yie hnyouv bun Ziouv, ih hnoi hnyouv gengh maiv njien-youh, weic zuqc yie ganh lorz Ziouv nyei eix, yie cingx haih hiuv Ziouv laengz nyei waac. Ziouv aac, yie zorqv an jienv yie hnyouv, cingx daaih maaih zouv zuiz dorngc Ziouv. Tov Ziouv koi yie nyei m'zing nqoi daaih, bun yie haih mangc buatc Ziouv nyei hnamv. Ging-Sou yiem Singx Nzung 119, Ziouv nyei waac yie zorqv hietv jienv hnyouv, ziux yie fei fangx lungh hnoi taux hmuangx, weic zuqc yie hnamv Ziouv nyei zien doz. Mbuo baamh mienh cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev doic jiex doic m'daaih leih mv go dongh wuov diuh jauv hlo daaih. Zinh ndaangc yie mbuo benx fu'jueiv caan hlo jienv mingh hoqc zoux gong nyei ziangh hoc, m'daaih hnangv ih zanc meih mbuo maaih deix benx fu'jueiv caan dengh dengh hoqc zoux gong nor. Yie hnamv daaih meih mbuo yaac haiz fih hnangv nyei, yietc hnoi ndaauv gau lauh gau, m'daaih hnangv wuov zanc yie mbuo haiz yietc hnoi ndaauv gau lauh gau wuov nor. Mv baac mbuo gunv hlo jienv mingh, mbuo haiz yietc hnoi gunv zoux gunv nangv deix. Mbuo gox jienv mingh, haiz hnoi-nyieqc nangv jienv mingh. Yietc norm siang-hnyangx hnoi jiex liuz, maiv lauh aengx taux ganh norm siang-hnyangx hnoi aqv. Se gorngv mbuo maiv hnamv longx nor, mbuo haiz hnangv gaax maiv maaih haaix nyungc tiuv, hnangv gaax maiv maaih haaix nyungc goiv yienc nor. Weic zuqc mbuo lungh ndorm daaih jiez sin nziouv nyei mbenc nyanc mbenc hopv dorh jienv mbuo nyei lungh aanx hnaangx mingh zoux gong taux hmuangx, nzuonx daaih aengx lorz ga'naaiv nyanc liuz aengx bueix njormh aqv. Mbuo hnoi-hnoi hnangv naaic zoux jienv mingh, zuov taux mbuo nyei gong-bou torngx ziangx, mbuo cingx daaih duqv hitv douc kuonx hnangv aengx borqv jienv mingh wuov douc aqv. Maaih deix meih mbuo hnoi-hnoi mingh zoux gong oix zuqc jiex ndoqv, haaix zanc yaac buatc maaih jienv wuom daaih, m'daaih dongh wuov deix wuom mingh jienv nyei. Mv baac za'gengh nor, maaih ziex nyungc nyei mbuo maiv buatc hnangv, maiv fih hnangv aqv. Maaih deix mbuo hnoi-hnoi buatc nyei lomc, hnoi-hnoi buatc nyei mienv, hnoi-hnoi buatc nyei ndiangx, buatc hnangv gaax m'daaih hnangv wuov nor maiv tiuv maiv goiv yienc nor. Mv baac za'gengh nor ninh tiuv jienv mingh nyei. Mbuo buatc yiem lomc zaangc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yaac haih hlo jienv mingh, gox jienv mingh. Ndiangx-normh mienh-normh yaac haih gox jienv mingh, nqaai biouv jienv mingh. Mbuo dauh dauh mienh nyei sin zaangc yaac goiv yienc jienv mingh, tiuv jienv mingh. Mbuo nyei sin gunv zoux gunv hei, mbuo nyei sin gunv zoux gunv maiv maaih qaqv, mbuo nyei sin gunv zoux gunv maaih baengc daaih hoic mbuo, nyauv mbuo, weic zuqc mbuo gox jienv mingh aqv. Mbuo gorngv taux naaiv se mbuo nyei seix zeiv yiem naaiv lungh ndiev, loz-hnyangx jiex mingh, siang-hnyangx aengx taux daaih. Pou-tong nor, taux siang-hnyangx nyei ziangh hoc mbuo yaac a'hneiv nyei, tengx mbuo jangx taux Tin-Hungh ceix bun nyei en, tengx mbuo jangx taux Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei fuqv, dongh jiex daaih wuov hnyangx Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei nyungc-nyungc fuqv. Mbuo yaac sienx, mbuo yaac hiuv duqv gorngv bieqc siang-hnyangx daaih, mbuo yaac sienx Tin-Hungh goux mbuo, mbuo yaac sienx Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun jienv mbuo mingh. Hnangv naaiv ih zanc mbuo muangx diuh nzung ndaangc liuz, aav dangh mbuo daaih doqc Ging-Sou oc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih koi ziangx zuov jienv. Naaiv se yiem Singx Nzung 90 zaang, da'1 taux 17 yiemc. Singx Nzung 90 zaang, da'1 11 taux 17 yiemc. Laengz zingh Tin-Hungh hnyouv jangx beiv hnangv domh koiv, maaih hnyouv korv-lienh oix njoux yietc zungv zuiz-mienh. Yie ganh hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en zingh, maiv maaih nyanc zinh nyanc waanc haih diuh duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Sienx Ziouv Yesu maaih haaix nyungc bun bungx hnyouv, Njoux Ziouv Tin-Hungh ninh ganh caux mbuo dongh yie. Maaih baengc nyei hnoi Ziouv ganh oix zorc oix orn hnyouv, maiv zieqv mbuo buangv haaix nyungc bungx bun Ziouv Tin-Hungh. Jomc yaac zueih fingx da'faanh doz hnoi jiex hnoi, muangx doic horpc hic, maiv maaih haaix nyungc buonc fiev. Laanh zuqc hnamv laanh, dongh mbuo horpc dimc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en zingh mbuo gengh horpc zuqc dapv ziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih guinv Ziouv nyei en zingh. Kungx jouh baengh waac oix gorngv mbuo Ziouv yie hnamv meih, maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie corc hnamv meih nyei. Jomc yaac zueih fingx da'faanh doz hnoi jiex hnoi, muangx doic horpc hic, maiv maaih haaix nyungc buonc fiev. Laanh zuqc hnamv laanh, dongh mbuo horpc dimc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en zingh mbuo gengh horpc zuqc dapv ziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih guinv Ziouv nyei en zingh. Kungx jouh baengh waac oix gorngv mbuo Ziouv yie hnamv meih, maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie corc hnamv meih nyei. Naaiv diuh nzung se tengx mbuo jangx jienv gorngv Tin-Hungh za'gengh longx haic. Tin-Hungh hnyouv ndaauv hnamv mbuo, heuc mbuo maiv dungx la'kuqv laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Weic zuqc Ziouv Yesu hnamv mbuo, Ziouv Yesu daic weic mbuo, njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih, weic bun mbuo duqv njien-youh baengh orn yiem naaiv baamh gen fai yiem naaiv lungh ndiev. Hnangv naaiv mbuo dauh dauh sienx Ziouv nyei mienh horpc zuqc jangx jienv Ziouv Yesu nyei en, maiv dungx la'kuqv Ziouv Yesu nyei en, maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Se gorngv mbuo jangx jienv laengz zingh Tin-Hungh, jangx jienv taaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo cingx daaih gauh duqv Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo haih zoux kuv sic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien weic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Hnangv naaiv ih zanc mbuo doqc mbuo nyei Ging-Sou aqv, yiem Singx Nzung 90 zaang 1 taux 17 yiemc wuov. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Ziouv aac, maanc gouv maanc doic meih zoux yie mbuo yiem nyei dorngx. Zinh ndaangc meih maiv gaengh zeix cuotv mbong, yaac maiv gaengh zeix ndau-beih caux baamh gen. Yiem loz-hnoi taux nqa'haav hingv meih m'daaih zoux Tin-Hungh taux yietc liuz. Meih bun mienh nzuonx benx nie-mbung. Meih gorngv, Baamh mienh nyei naamh nyouz aac, oix zuqc nzuonx benx nie-mbung, Weic zuqc ziux meih mangc, 1000 hnyangx se hnangv jiex liuz yietc hnoi, fai hnangv lungh ndorm zanc yietv njang nor. Meih guaatv mienh mingh mi'aqv. Ninh mbuo hnangv mbeix mbeix nor, yaac hnangv lungh ndorm nziouv cuotv daaih nyei miev. Lungh ndorm nziouv baetv cuotv hlo daaih, lungh maanz-hmuangx nyaux kou nqaai mi'aqv. Yie mbuo zuqc meih qiex jiez mietc nzengc yie mbuo. Zuqc meih nouz ziouc haeqv yie mbuo gamh nziex haic. Meih zorqv yie mbuo nyei zuiz baaiv jienv meih nyei nza'hmien, zorqv yie mbuo bingx jienv zoux nyei zuiz an meih nyei nza'hmien njang nyei dorngx. Yie mbuo ziangh jienv nyei yietc zungv hnoi-nyieqc zuqc meih nouz. Yie mbuo ziangh nyei hnyangx-daauh jiex liuz hnangv tauv nzunc qiex ndoqc nor. Yie mbuo nyei hnyangx-daauh ziangh duqv taux 70. Henv nyei nor, haih ziangh duqv taux 80. Mv baac naaiv deix ziangh hoc gu'nyuoz kungx laauh luic nzauh kouv hnangv. Maiv lauh jiex liuz aqv, yie mbuo yaac fih hnangv nyei jiex mi'aqv. Haaix dauh mengh baeqc meih qiex jiez nyei qaqv? Haaix dauh hiuv meih nouz nyei jauv hnangv taaih meih nyei mienh? Tov njaaux yie mbuo saauv ganh nyei hnoi-nyieqc, weic bun yie mbuo haih maaih cong-mengh nyei hnyouv. O Ziouv aac, meih oix qiex jiez ndongc haaix lauh? Tov huin nzuonx daaih. Tov korv-lienh meih nyei bou. Tov bun yie mbuo ndorm-ndorm buangv eix meih ziepc zuoqv hnamv nyei hnyouv, weic bun yie mbuo yietc seix njien-youh a'hneiv. Tov bun yie mbuo duqv njien-youh ndongc meih bun yie mbuo zuqc kouv nyei hnoi-nyieqc lauh, yaac ndongc yie mbuo zuqc ciouv nyei zeqc naanc nyei hnyangx-daauh. Tov bun meih nyei bou buatc meih zoux nyei sic, yaac bun ninh mbuo nyei zeiv-fun buatc meih nyei njang-laangc nyei qaqv. Tov Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, bun yie mbuo duqv longx. Tov liepc wuonv yie mbuo nyei buoz zoux nyei gong. Tov za'gengh liepc wuonv yie mbuo nyei buoz zoux nyei gong. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Jiez gorn mbuo duqv gorngv taux mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo coqv hoqc cuotv seix daaih benx gu'nguaaz nyei ziangh hoc, mbuo haiz mbuo nyei hnoi-ndaauv, haiz mbuo nyei hnoi-lauh. Mbuo yaac duqv gorngv jienv mingh gorngv taux mbuo gunv gox jienv mingh, mbuo nyei ziangh hoc gunv zoux gunv haiz maiv lauh, mbuo nyei hnoi gunv zoux haiz gunv nangv. Mbuo yaac duqv gorngv taux hnangv gaax dongh mbuo buatc jienv nyei dorngx, hnangv mbuo nyei laangz zaangc gu'nyuoz, hnangv mbuo nyei liangx-ndeic nyei jauv, hnangv mbuo buatc lomc, buatc ndiangx, buatc miev, buatc ziex nyungc ga'naaiv, mbuo buatc hnangv gaax maiv tiuv nor, mv baac za'gengh nor ninh tiuv jienv mingh. Mbuo nyei hnoi, mbuo nyei hnyangx jiez gorn daaih guinh jienv mingh taux dorngh ninh aengx jiez gorn nzunc aqv. Jiex yietc nzunc gorn mbuo maaih deix se gauh hlo deix, mbuo maaih deix se gauh gox deix. Naaiv yietc zungv mbuo se gorngv daaih nzutv zunv gorngv taux mbuo nyei lungh ndiev maiv maaih haaix nyungc wuonv, maiv maaih haaix nyungc dingc. Mbuo nyei lungh ndiev norm-norm ziangh hoc, mbuo nyei lungh ndiev hnoi-hnoi hnyangx-hnyangx tiuv jienv mingh. Mbuo juangc jienv doqc jiex daaih naaiv deix Ging-Sou jiez gorn gorngv taux maanc gouv maanc doic Tin-Hungh daaih ziangh jienv nyei. Mv daaih hnangv Ging-Sou ganh gorngv nor, dongh zinh ndaangc maiv gaengh maaih lungh maaih ndau, Tin-Hungh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, Tin-Hungh daaih ziangh jienv nyei. Dongh maiv gaengh maaih mbong, maiv gaengh maaih haaix nyungc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yaac yiem jienv nyei. Weic naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, ih zanc fai ih hnoi Tin-Hungh yaac m'daaih ziangh jienv nyei. Maiv gunv mbuo mangc maiv buatc Tin-Hungh, mv baac dongh Tin-Hungh zoux nyei sic mbuo buatc jienv mengh mengh nyei, se dongh Tin-Hungh tiuv mienh nyei maengc wuov aqv. Yie yaac sienx gorngv meih duqv buatc ziex dauh mienh duqv Tin-Hungh tiuv ninh mbuo nyei maengc. Yie ganh nyei m'zing yaac duqv buatc ziex dauh dongh duqv Tin-Hungh tiuv ninh mbuo nyei maengc. Se dongh ninh mbuo maiv gaengh duqv zipv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh mbuo zoux waaic zoux ziex nyungc orqv sic, se zoux zaqc, hienx auv hienx nqox, hopv diuv ndouv zinh, nimc ga'naaiv, zoux ziex nyungc waaic nyei jauv. Mv baac duqv zipv liuz Tin-Hungh, ninh guangc nzengc naaic deix orqv sic. Maiv gunv ninh maiv dunh yunh, mv baac mbuo buatc cing-cing nyei gorngv ninh benx ganh dauh mienh, ninh benx ganh laanh mienh mi'aqv. Ninh benx kuv mienh aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ziangh jienv nyei se dongh naaiv aqv. Mbuo buatc Tin-Hungh zoux nyei sic se dongh naaiv aqv. Maiv gunv mbuo maiv buatc Tin-Hungh, mbuo yaac maiv haiz Tin-Hungh nyei qiex, mv baac Tin-Hungh zoux nyei sic mbuo buatc jienv cing-cing nyei, Tin-Hungh ziangh jienv nyei, Tin-Hungh yiem jienv nyei. Mienh muoz-doic aac, mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, da'faanh za'gengh longc nzengc hnyouv sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, yie sienx gorngv mbuo hnyangx-hnyangx jomc nyei ziangh hoc, mbuo mangc jiex daaih naaiv hnyangx mbuo buatc mbuo nyei maengc, maaih ziangh hoc mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux, mbuo jorm hnyouv zoux ziex nyungc Tin-Hungh nyei gong. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo yaac mau njiec, dongh mbuo oix zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo oix fu-sux Tin-Hungh nyei dorngx, mbuo haiz maiv maaih qaqv zoux. Maaih camv nyei dongh mbuo mau nyei ziangh hoc mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo mau nyei. Mbuo haiz oix henv, mbuo haiz oix zoux ziex nyungc weic Tin-Hungh, mv baac mbuo yaac maiv maaih qaqv zoux. Mv baac aengx maaih ziex nzunc mbuo nyei hnyangx yietv jomc, mbuo bieqc siang-hnyangx nyei ziangh hoc, mbuo ziouc hnamv taux mbuo ganh oix jiex nzunc gorn. Mbuo ganh aengx oix tov Tin-Hungh bun nzunc qaqv mbuo. Bieqc siang-hnyangx daaih mbuo oix bangc Tin-Hungh, mbuo oix tov Tin-Hungh tengx mbuo maaih qaqv aengx jiez gorn longc hnyouv nyei fu-sux jienv Tin-Hungh mingh, tengx mbuo aengx haih jorm hnyouv nyei zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh. Mienh muoz-doic aac, yie hnamv daaih meih mbuo mv baac hnangv yie nor, yie ganh nor yietc hnyangx yietv jomc aengx bieqc siang-hnyangx, yie ziouc hnamv taux jiex daaih naaiv hnyangx yie zoux ziex nyungc nyei jauv. Maaih deix yie yaac buangv hnyouv laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh bun yie maaih qaqv, dongh Tin-Hungh tengx jienv yie haih zoux ziangx dongh yie zoux nyei buonc. Mv baac maaih deix dorngx dongh yie zoux maiv taux nyei dorngx. Maaih deix dorngx yie hiuv duqv yie horpc zuqc zoux nyei gong, mv baac yie zoux maiv taux. Dongh naaiv deix dorngx aqv, yie hnamv taux nqaang mingh nor, yie ziouc haiz maiv buangv hnyouv, maiv buangv eix yie ganh zoux nyei jauv. Maaih deix dorngx yaac m'daaih hnangv Baulo fin-saeng gorngv nor, dongh mbuo oix zoux nyei jauv mbuo maiv zoux, mv baac daaux nzuonx mingh zoux mbuo nzorng nyei jauv. Yie nyei maengc maaih camv nyei buangh zuqc hnangv naaic nor. Yie hnamv daaih meih mbuo yaac maaih ziex dauh hnangv yie nor, meih mbuo nyei maengc yaac maaih camv nyei, meih mbuo yaac buangh naaic deix jauv. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc jaa bangc Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo oix zuqc jaa laanh orn laanh nyei hnyouv. Mbuo cingx daaih oix zuqc jaa zaah Tin-Hungh nyei waac camv jienv mingh. Mbuo oix zuqc jaa doqc Tin-Hungh nyei Ging-Sou camv jienv mingh. Mbuo cingx daaih haih duqv Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo duqv Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv nor, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh nyei qaqv yangh ninh nyei waac daaih tengx mbuo haih henv daaih. Zuov Tin-Hungh tengx mbuo henv daaih nor, mbuo ziouc haih jorm hnyouv, mbuo ziouc maaih qaqv juangc jienv jiu-baang doic, caux jienv jiu-baang doic, baeng jienv jiu-baang doic, juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong camv jienv mingh. Maiv gunv maaih deix ziangh hoc mbuo gauh mau, maaih deix ziangh hoc mbuo gauh henv, mv baac haaix zanc mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en zingh nor, za'gengh hlo haic. Tin-Hungh nyei en za'gengh hlo haic, mbuo gorngv yaac gorngv maiv nzengc, saauv yaac saauv maiv zienx, taan yaac taan maiv hingh. Weic naaiv maaih deix mbuo cingx daaih longc mbuo nyei hnyouv, longc mbuo nyei mba'nziu laengz zingh Tin-Hungh, dor-ziec Tin-Hungh nyei en. Maaih deix mbuo caux jienv mienh muoz-doic baaux nzung ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Maaih deix mbuo muangx mienh baaux nzung ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, eix leiz longx gau, kuh muangx gau. Mbuo muangx jienv ninh mbuo mingh, yiem mbuo nyei hnyouv ziouc caux jienv ninh mbuo ceng jienv Tin-Hungh mingh, laengz zingh jienv Tin-Hungh mingh. Ih hnoi kuv hnoi, mbuo horpc zuqc daaih zoux leiz-baaix. Maaih haaix nyungc mbuo zuqc guangc nqoi, leiz-baaix nyei hnoi gauh longx jienv jiex. Mbuo Tin-Hungh mienh zuqc jienv zoux wuov leiz-baaix nyei jauv, dongh hnangv yiem biauv wuov mingh zoux ziex nyungc, zuqc daaih leiz-baaix mbuo zaangc ceng Ziouv. Yiem Ziouv nyei en, nziex jienv mbuo maaih maengc jiex hnoi, horpc zuqc daaih leiz-baaix nyei hnoi, juangc jienv fu-sux mbuo nyei Tin-Hungh. Baamh maaih Tin-Hungh bun Yesu njiec taux baamh gen, dorh jienv yiem maaih maengc duqv ziangh jiex hnoi. O, yie mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, zuqc bun Yesu daaih lorz njoux mbuo. Ninh nyei njang-laangc zuqc guangc jienv yiem wuov tin-dorngh, yietc dauh baamh gen daaih njoux yie mbuo, cingx zuqc diev kouv zouv weic yie mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih dapv ziex Tin-Hungh zingh en, kungx haih baaux naaiv diuh sin nzung, ceng Ziouv Yesu jaaix jiex nyei mbuox. Mbuo maaih sin qiex zuqc dorh daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv taaih laangc, yaac gengh maaih maengc yiem wuov tin-dorngh. Mbuo haaix zanc jangx taux Tin-Hungh nyei en, haaix zanc jangx taux Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc haaix camv, jangx taux Ziouv Yesu ndongc haaix nyei korv-lienh mbuo, mbuo ndongc haaix oix zoux longx, mbuo ndongc haaix oix zoux horpc. Mv baac maaih ziex nzunc mbuo zoux maiv taux dongh mbuo hnamv oix zoux nyei. Mv baac mienh muoz-doic aac, mbuo bieqc naaiv norm siang-hnyangx daaih, tov mbuo lomh nzoih zaah taux naaiv deix jauv. Zaah taux oix jangx mbuo juangc jienv doqc jiex daaih wuov deix Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei maengc za'gengh nangv haic. Mbuo nyei maengc se hnangv miev lungh ndorm baetv cuotv daaih, lungh maanz-hmuangx hnangv aengx nyaux nqaai aqv. Zeiz nyei lorqc, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo haih ziangh duqv 70 hnyangx. Se gorngv henv wuov deix se haih ziangh duqv 80 hnyangx. 70 hnyangx, 80 hnyangx mbuo haiz hnangv ga'lauh haic ndaauv haic nor. Mv baac se gorngv mbuo beiv taux Ging-Sou gorngv nqa'haav hingv oix duqv caux Ziouv Yesu gunv 1000 hnyangx wuov, mbuo beiv 1000 hnyangx caux 70-80 hnyangx nor, 70-80 hnyangx za'gengh nangv haic, za'gengh zoqc haic. Mv baac corc maiv daan naaiv. Ging-Sou aengx gorngv taux Tin-Hungh dingc daaih bun mbuo duqv caux ninh yiem nyei ziangh hoc, mbuo ziouc duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Mbuo duqv Ziouv Yesu yietc liuz ziux goux mbuo. Dongh yiem naaic aqv, maiv maaih dorngx haih beiv weic zuqc yietc liuz maiv haih jomc, yietc liuz maiv haih baac. Se gorngv mbuo gorngv taux 70-80 hnyangx fai 1000 hnyangx, mv baac mbuo dorh daaih aengx beiv taux yietc liuz nyei jauv nor, 70-80 hnyangx, 1000 hnyangx za'gengh nangv haic, zoqc haic. Dongh naaiv aqv, mbuo dorh 70-80 hnyangx nyei hnyangx-jeiv daaih beiv yietc liuz nyei jauv nor, mbuo ziouc bieqc hnyouv gorngv mbuo nyei maengc daaih hnangv miev nor, lungh ndorm cuotv daaih, lungh maanz-hmuangx aengx nyaux nqaai aqv. Hnangv naaiv jangx jienv oc, mbuo nyei maengc za'gengh nangv haic. Dongh mbuo ziangh naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc mbuo nyei maengc ndongc naaiv nangv. Se gorngv mbuo duqv ziangh jienv yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc mbuo maiv longc hnyouv, mbuo maiv longc qaqv zoux horpc Tin-Hungh nor, mbuo nyei seix jiex liuz, mbuo yietc liuz yaac hnamv maiv nzuonx daaih aqv. Mbuo maiv haih daaux nqaang nzuonx daaih ganh jiez gorn zoux horpc Tin-Hungh mingh wuov douc. Hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih jangx jienv ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac gorngv, tov Tin-Hungh bun mbuo haih saauv mbuo nyei hnyangx-jeiv. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih saauv mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo cingx daaih zieqv duqv gorngv mbuo nyei hnyangx-jeiv za'gengh nangv haic, mbuo nyei ziangh hoc za'gengh zoqc haic. Se gorngv mbuo hnangv naaiv tov Tin-Hungh bun mbuo haih saauv, bun mbuo haih zaah mbuo nyei hnyangx-jeiv nor, mbuo ziouc haih duqv cong-mengh hiuv duqv haaix nyungc longx, haaix nyungc waaic. Mbuo ziouc haih duqv Tin-Hungh nyei cong-mengh gorngv haaix nyungc Tin-Hungh oix nyei jauv, haaix nyungc Tin-Hungh maiv a'hneiv nyei jauv. Haaix nyungc jauv se zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, haaix nyungc jauv se zoux bun Tin-Hungh nzorng. Mbuo ziouc haih tov Tin-Hungh tengx mbuo guangc nzorng nyei jauv, mv baac tengx mbuo laanh orn laanh nyei hnyouv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei jauv. Maaih camv nyungc jauv mbuo haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, mv baac mbuo gorngv yietc nyungc se dongh mbuo dauh dauh horpc zuqc fioux mbuo nyei maengc cing-nzengc nyei weic Tin-Hungh. Liuz mbuo ziouc fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh longc zoux ninh nyei gong, sueih Tin-Hungh longc zunh ninh nyei kuv fienx, tengx sienx Yesu nyei mienh muoz-doic haih henv yiem Tin-Hungh, yaac tengx maiv duqv haiz jiex Yesu nyei kuv fienx wuov deix caux maiv gaengh sienx Yesu wuov deix, tengx ninh mbuo haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Naaiv se dongh Tin-Hungh a'hneiv haic, Tin-Hungh yaac oix mbuo zoux nyei gong se dongh naaiv aqv. Tov mbuo lomh nzoih zaah mbuo nyei maengc. Mbuo jangx taux zinh ndaangc mbuo coqv hoqc sienx Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh, za'gengh jorm hnyouv Tin-Hungh. Mv baac jiex daaih ziex hnyangx nyei, nziex maaih ziex nyungc jauv daaih baeng mbuo, baamh gen nyei jauv daaih nduov mbuo, maaih baengc fai haaix nyungc yaac baac daaih nyauv mbuo. Nziex ih zanc mbuo maiv hnamv Tin-Hungh ndongc zinh ndaangc wuov aqv. Se gorngv hnangv naaiv nor, bieqc siang-hnyangx daaih tov Tin-Hungh tengx mbuo aengx haih daaux nqaang hnamv Tin-Hungh hnangv loz wuov nor, yaac daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Daauh dangh nyei hnamv yie gengh bungx ndorpc. Ziouv Yesu gorngv mbuox yie aengx caux meih, daauh dangh meih hnamv yie zoux gong kouv longx noic diex, zuqc mienh zoux dorh meih yaac maaih zuiz bou. Sienx wuonx maiv hnamv weic yie nyei mbuox, kungx oix zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Maiv gunv baamh gen nyau borngz taux hingh zoux taux ziangx, bungx hnyouv sienx wuonx Ziouv Yesu nduqc dauh. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov, mangc gaax meih gengh ndortv jiex ndongc haaix gorx. Meih zuqc hnamv yaac aengx zuqc goiv hnyouv nzunc, gorngv maaih goiv hnyouv Ziouv siou dangh jaax. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov, mv baac maaih diuc meih zoux duqv longx. Meih nzorng maaih luonx horngh waaic laaix lopv jauv, meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Daauh dangh wuov zanc meih hnamv haic yie, maiv gunv haaix nyungc gaeqv jienv meih caux yie, maiv gunv mienh zoux doz zorc wuonv lorz jaax sienx longx, mienh daanh ndortv naanc diex kouv corc sienx longx. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov, mangc gaax meih gengh ndortv jiex ndongc haaix gorx. Meih zuqc hnamv yaac aengx zuqc goiv hnyouv nzunc, gorngv maaih goiv hnyouv Ziouv siou dangh jaax. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov, mv baac maaih diuc meih zoux duqv longx. Meih nzorng maaih luonx horngh waaic laaix lopv jauv, meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Meih zuqc muangx longx yie kuinx